Salut à tous, aujourd'hui je vous explique comment est emballée la Simplici Uxon et comment nos clients la reçoivent une fois qu'ils l'ont commandée. Allez go! La machine complète va tenir dans deux cartons, un de 22 et un de 20 kg. Dans le premier carton, on va trouver le corps principal de la machine, les barres transversales, le chevalet de coupe, la butée de coupe, les roues de transport, ainsi que un petit carton dans lequel on a l'assise de sécurité, de la visserie, la notice, et je vous fais voir le reste. Dans ce carton, on va trouver la notice d'utilisation de l'appareil, le module de contrôle d'accélération pour gérer les gaz, l'assise de sécurité qui tient le repose-bottes de la tronçonneuse avec sa bride de fixation, le ressort de rappel du chevalet, un sac où vous avez les clés et puis des accessoires, 3 clés pour monter toute la machine, et le sachet de visserie. Sans oublier la barre de synchronisation de notre chevalet. Dans notre deuxième carton, on va retrouver le carter de sécurité, ensuite le corps intermédiaire de la machine, un premier pied, la pince à bûche, un deuxième pied ici, et là, ce que vous voyez pas là, parce que c'est bien emballé, c'est le pince-lamier, c'est ce qui vient tenir la tronçonneuse en fait sur la machine, mais vu que c'est lourd, on lésine pas sur l'emballage. Pour terminer, nos deux colis vont partir par le service d'expédition de la Poste, donc via Colissimo. Donc même pour les expéditions, on reste dans un service français. Il y a un autre côté pratique à ça, c'est que bien souvent, les clients connaissent leur facteur, donc ils peuvent s'arranger pour la livraison. Et puis aussi, ils livrent le samedi pour les commandes urgentes, ça peut être sympa. N'hésitez pas à liker, commenter, abonnez-vous, surtout pour nous donner de la force. Et je vous dis à bientôt les amis, salut!